Yog peb tua tus nas na, tus nas ces tuaj txom nyem kiag na. Laj hav zoov na, peb lub lauj kaub ces, lub lauj kaub no yog lub lauj kaub uas zoo tshaj plaws na. Peb tos saib seb nws tsis siav na, ntxim qab tag tag na. Cov phua yuav tog tog, cov kua ntab saum li na no. Cov kua tog cov phua ntab. Muaj plaub tsib yawg no, plaub tsib yawg no, tos rawv na. Tos ces ib leeg tais kuv lam, yog tias no nws tsis tau noj ces kuv lam tau tuav tus ci ci tias no na kuv. Noj tus no xwb. Tab sis tsis khiav tias muaj qhov tau xwb. Nws muaj qhov ntab tuaj lawm yeej npau xwb na. Peb yos lub hav tsawb no pem no na. Ib pliag peb ua kab mab ntawd na. Kab nas kab noog na. No pas npua xav maj dag hawv no na. Peb tuaj zov npua no na. Lub no lub pas na, ib lub pas zoo nkauj kawg sab plaws na. Npua lub, npua pw pw lug xwb na. Npaj lauj kaub, npaj lauj kaub. Tshem nej peb lub nej yam ntxiv yog. Peb muab nplooj coj los ntxiv ces tau noj yog. Ywj li, ywj li, nws ywj li hos. Nyam yog. Lauj kaub, lauj kaub, lauj kaub npaj lauj kaub ne. Cas zoo nws tsis muaj qhov txav. Ua kuv hais muab daim nplooj no qhwv ntxiv yom, siab ntev no yom, nyaj tau noj. Peb lub, peb nrog ntawm qhov neb khi ntawd tsis khov ne. Nws ywj, nws ywj, ub qhov wb khi ntawd nws caws tsis tau noj. Nrhiav nplooj rau, tshee tshee kawg. Tsam khuv xim, khuv xim. Yog tias, haib heev peb lub, peb zaum no peb ntsia peb yeej tsau li peb. Ntsia yeej tsau li. Peb ntsia yeej tsau li no peb. Tsis tau, tsis tau lawm. Kuv tsis tau lawm, tseem liab liab, tseem liab. Nws ywj heev lawm, ywj heev lawm. Nqaij nas txom nyem na. Npaj noj na. Tsob no, tsob no, no yam no. Tsob no. Tsob no. Tsob no, tsob tom qhib ntsha paj lug no na. Muab, muab lub koj txhiab kiag, lub puas zeb koj ne. Nws zawj na. Nws zawj na, zawj na. Zoo plab tsam si os. Puas nej muaj rab diav, muab kuv rab diav tim hnab koj kuv puas nej. Hnab koj pob tw no. Sib qiv, sib qiv, sib qiv. Nyob paj lug ntxim qab tiag lawm. Ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Kua nas ces ntshe nkawd pais tas li os. Qhov kua nas ncuav ib iab as, qhov kua nas ncuav ib iab ces pais tas as. Qab xwb xwb, qab xwb xwb. Peb pho nco paj lug xwb ntag. Yog cas tsis siav thiab no. Kua lau tas li. Kua lau tas li, kuv sim saj kiv daim xuv thaib soj. Xa mov nplaum no na. Qab tas siab na. Tsis iab kiag, qab kiag li na. Sawv ntxov los kuj tuaj tau ob tug nas. Pw no. Lub hav tsoob pem, peb cov nas tuaj teb no xwb. Nas txheeb yuav tuaj kiag saum qaum lub pob tsuas saum no na. Teb saum pob tsuas saum no na, nas txheeb tuaj twb lub pob tsuas kiag no na. Laib ntau na. No peb noj plaub tug no tsis qab thaij nej saib. Pw lub no. Cov npaj tos seb ib tsam seb ob tug los seb puas laib cas na. Nas kuj cog coob kawg nkaus li na. Na, tab tom ci nas no, tsis muaj lauj kaub ci nas no xwb na, ntxim qab tiag tiag, nas toj siab na. Pob tsawb ci ib si, qab tshaj plaws na. Peb rau taws ci, peb tseem mus yuav toj ntxiv na. Ntxim qab tshaj plaws na. Ncuav paj lug xwb tsoom ywg. Tig no mas ncuav lub nas txheeb nas ncuav, me nas ntsooj, muaj tib si lawm. Ntxim qab tiag tiag na, hoob twm lawm. Hoob twm liab ploog ploog. Npaj ib tug ntsoov teb loj tas lawm. No cuab los ne, mas ntsoov teb loj. Teb ci nas ne, nas daj tas siab li, ntxim qab tiag tiag. Ci ib tug nas hoob twm thiab na no. Nas hoob twm liab ploog na tus no. Daj rhuv na, muab tes taw txiav tas lawm. Qab tas siab na cov no ces yeej tsis muaj na cov no, nrhiav nyuaj tsawv na. Peb cov no yog tuaj tua nas noj pob tsawb mas zoo li no thiaj tua nas noj pob tsawb na.